Hallelujah. Ile soafa manu malo tato li iyo Yesu Keriso ito yo falofa mfatalofa to ila upokalami malu Taeao Faaleagaga ile nei fo yaso matangu fie mai le tua e mua ona fatuli matu pa ia mon malu so tato watu no pele o Samoa le foi ua tato le fo mai fanunga le leo le nei fo i Taeao fo malo le alausu malo fo le usu seu i tute mawhaiva o le nei aso pe ona iai nisi o tātou ainga le asa la usu fo i tute ma ngā luenga o so se whaiva o lo whenga iai ia malo le wha malo losi leo tātou iai le aso muli o le tātou ngā luenga whai fo i o le nei vai aso i ia le atua malo whai o le whaiva e mo moli atu le wha malo le tātou misiona ma le tātou o onanga ia i lātou malava lo whaia le whaiva o le usu i le Taeao ma le Taeao
ia awase manui o ainga, awase manui o nuu, awase manui o ekalisia, ai maise le ngā luenga le tua por fina ngalo le tua lo tato ngā lue ai. E watu fo i le lima whatalofa ni Taeao i le awhiwhio mai ma le susu mai o au na tofia le tua i lungo penga te whailangi. Whatalofa atu swafa manu malo Yesu Keriso. E le whangaloina fo i whatalofa i nei o tato tua asina sina. Lea ua pale mai fo i lungo tato au nanga le Taeao. I ia le tua whaftaila o te talo. Whaftaila o tapo inga. Ia o loo manui ai le au nanga e maise o le alu ai o le tala le lei. So se fata whaitaulanga. So se ala leo. So se ala ata. O lo ngā pātia molo lo ia wale mamolihino le finangalo le tua. I maota malawa e maise o tulu ingo leila langi. E le whangaloina le whatalofa i tātou pa anga. O langolangoina fo i le misiona ia i lato umalawa i company o langolangoina tātou misiona whaftai tele, whaftai le alolofa i le li malona finangalo ia whaftai fo i langolango e le o se mea whaalea o ngaro tau tautu i ngā i le li o ia na te whaamanuia e tusa malau foai, e tusa maleanga le lei, e tusa male loto na whaia ai, whaamanuia tele le tua i tātou company o langolangoina le tautua ma le aunanga le Global Kingdom TV i le nei fo'i waitau o le soifuanga o lo tātou iai whaau atu le whatalofa i lunga o penga te whailangi i so se platform o lo e maua mai e le tātou au aunanga whatalofa atu fo'i pa anga al tātou whaamalosi au whaasoa i le taitainga le sunga i J. Brown, malo whaftai, tātou whainga paanga, ia o lo wau atuai le tala le leia le tua i sos tangata sa moa. E whawhelo ai atu fo i le pa ia malma malo si o tātou atonu lea ua mapu mai fo i le Taeao i ngā ruenga, ia i la tau sa whengai mani ngā ruenga le pō na pō. Ia vi ia le tua i lo nā lofa mlo nā ngā le lei, whai fo i o nā mo moli manui atu o tau i maota malawa, ia le ala usu ai o tatou atu nuu nei fo i Taeao vi ia le tua. Ma lo lava le wha malolosi le neva yaso, ma lo le au nei le li, ma lo le tau tua i le tua malona finangalo, au nei ngalo ia te oe o lo usu le whanua, o lo usu i lau company, o lo usu le fatu ai ngatausi, so o se mea o lo o bawala awina i tatou, o le tatou au nanga lea i le tua malona fina ngalo. Awala ni ngalo ia te oe. Whamalosi au na pea, tau tua pea, e iai lava le taimi ua saunia e le tua mo i tatou. Ia tatou te angai ai ana whaamanuianga, ma tatou talisapai ana whaamanuianga, mea umolo e sa ili ai, mea umolo e nau iai, e whaia e le atua mo i tātou. Ni la Taeao se atu tātou whatalofa i lungo penga te whailangi. Ia whatalofa atua i Brisbane i le thio mai al thionga le whatua i a Susan Whetalainga ma lorsa i fuamanuia. Whatua whaftai fo i le mafuta mai le Taeao. Matango fie fo i le tau le Taeao. Iei fo i talitonunga ia o loo mawhanawhana si o tātou nuu o Brisbane alofa tele atu. Sunga le whawhia ngainga. Whatalofa atu i le Taeao i le uso au na whawhawina tani elu mafuta mai paptoi toi, ma loso i fuamanuia, lau sunga fōu, whaftai fōu i le mafuta mai, whamanuia le atua i le whenga iai ma lava singa o le ne yaso. O i se talofa i le au na le atua i le uso i le tala lei, i le sunga le whawhia ngainga i awhiteli, ia po fits, na tau le mana mafuta mai fōu i le Taeao, ta lofa tele mo o le uso au na whaftai, ma lofa o le malanga manuia, ia a wale whenga iai ma fontanga le kalesia. Whatalofa atu le whatua ia e seta ana i malo tuia tua vi inga, whaftai tele le mafuta mai fo le Taeao, whamanuia tele le tua, i le whenga iai ma tiute ma whaivo le ne yaso, mo moli ato lo whaanga i le sunga le whawhengainga. Ia whatalofa atu fo le Taeao, i le sunga le whawhengainga, po le taitai o le tātou la ai le tupu,
le sunga le whawhengainga ia taisia vise siwa mafuta mai fo ili Taeao whamanuia tele le tua tato whila istaimi i ia le tua. Walasi tunia ia le tua fine au le lei leo walasi ia manuia fo i whaiwa le yaso manuia fo i tiutio lo whenga iai alofa tele mo oe male ainga whatalofa atu o tara ula faleni ma lo le soifua manuia whaftai fo i le awai mai le Taeao J. Jimmy Brown, Williamu whaftai ma lo le au auna ma lo le ngalue whamanuia tele le tua ia te o le uso au auna. Whatalofa atu fo i whatua la le lei o sunga le whawhengainga fofonga ma le whawhengainga ia Paulo le fo i ua pale mai lunga le tato o nanga le Taeao ia te alofa tele mo la sunga le whawhengainga whamanuia tele le tua i le whenga iai ma la singa le yasu. O le tato whatunga lea o le a ngai atu fo i le Taeao ia e whanofi le mua i fo i le lau Malu Taeao o lo tāpena ai mai se fo i o lo tali sua ia i lava le taitonunga ia niso i lātou lea ua whato a tali le Malu Taeao ia o le pese lea ua lo whato i mo tou tāpena lo loto mai tatou Malu Taeao Faaleagaga ola i le whaatotua ai le o le tino mai o mea. Kai fo inisi o tatou ainga o le maua atu le ai le Taeao ia whaatalofa atu maufa alofa atu i le suafa o le tatou li o Iesu Keriso ia manuia tele le whenga iai ia manga luenga o le neiaso. 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝
tai tama, tai ala le pa ia le Taeao fou. Ia la wale swafa I whawau. Amen. Ala langa ina pea le leo le manu malo. Ia o le leo le nao o le leona o le tu aingo sai tau tato manu malo ai. Ia leo o tato wa ulia mai ai fo ile nei Taeao fou fatalo fatu ai. Ile mai mo whaafunga mai o le au na le tua sunga le whaafengai ngai a Paulo Mikaele. Ma le tato e kalisia AOG vai lima. Ia ile tautua ma le au nanga le tatou Remnant Christian TV and Radio. Whaaftai tele le mafuta mai fo i le Taeao. Whaaftai atu te talo maulenga. Ia o loo manuia I fo i le au nanga le tu o le tatou misiona. Wha manuia tele atu le tua I lau sunga le whaafengainga. Whatalo whatu fo i le Taeao I le mafuta mai o le tina ia whaasenga I le nei Taeao. Whaaftai tele lava whaasenga tu, whaamanuia tele le tue le tina mafuta mai I le nei fo I Taeao. Whatalo whatu foi ia Immaculata Pritard mafuta mai lunga o le tatou o unanga. Whaamanuia tele le tue I le whenga iai ma whaiva o le nei aso. Wao tupua fui whaololo. Whaamanuia tele le tue I le mafuta mai fo I le nei Taeao. Ia whapea fo I sua talosanga whaaftai, tai le mafuta mai whaavonoina foi o loutou taimi vi ia le tua whatalofa atu foi I le minister Williamu Taafua whaaftai tele le mafuta mai ia I le anga le leo le tua I ngā luenga malava singa o le nei aso. Talofa le malu, sunga ia le malu si osi pio mafuta mai foi le nei Taeao. Ia talofa tele atu mo o le uso au auna whaaftai le awai mai. Manuia foi whaiva le nei aso, ia le to fine po le whaltua, Vivian tūlai, ma lore soifua manuia whaftai foi le pale me le Taeao, manuia tele whaiva le nei aso. Ia, uso au au naftu fo me yava, all the way from Wellington, po le lau mua o tato lau whanua o Aotearoa, wha manuia tele le tua le nei Taeao. A mai al tatou whātunga lea I on tatou wanga I lo lea tatou Malu Taeao Faaleagaga ia au tatou whātunga lea ia e wholofa atua inisi o tatou ainga lea ua whatoa pale mai lunga o tatou au nanga ia iai leanga le leo le tua whatasi le tua mautou Elena Stowers whamanuia tele le tua ia masio to fine Malia Losa and Tasi Kuresa talofa wai ia manuia tele le whenga iai ma lava singa o le nei aso. Ta pena o tātou nganga mo le thionga le tua le nei Taeao.
𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Malu, whaktai moni leima, whamaoni tātou whātunga leo le alofa le nao le tua, o lo alofa te le maiai a te i tātou, o tātou wholau, i le nei foi vaiaso, leo tātou au lia mai le whai ungo le nei vaiaso, o le whamaoni le nao le tua, o lo na alofa tu noa, o lona alofa muti muti vali, o lo o muli muli mai pea ia te i tātou, ia so uma o le tātou fōlaunga. Ia whamanuia mai le tua i lau whaafunga sa mua tātou Malu Taeao Faaleagaga, lea o tātou se e mai le Taeao Roma 5 lo whaipoi valu. Ia e wawa aifo i tusi atoa, te le se whaalumanga le lei o lo ta oto ai mo i tātou, ina ia tātou mata la pea na ia tātou whautauta i mea uma, ma ia tātou i loa le leilo na lofa ia te i tātou. Mai le o upo le apostolo Paulo ua taua meo tonu ina i tātou i le whātua. O le mea nei o le whātua e ese ma le tāua, o le tātou whātua ua taua meo tonu ina i tātou. Ua le leia i tātou ma le tua. Ua manuia ai o tātou ainga, ua manuia ai a tātou tau mawhainga, ai sili ai, whai maile a fionga le tua, ua taua mi o tonuina i tātou i le whātua, o lea ua tātou le lei ai ma le tua. O lou whātua, ma lou whātua, ua e olai, ua tātou olai, ua tātou le lei ai ma le tua. Ona, o le tangata, o le lii o Yesu Keriso, o ia foi o tātou maua ai, le taita inga i le nei alofa tū noa, o le Keriso lea o loo whaima whaola, o loo whaima taitai i lo soifua ma lo wola, leo o tātou maua i le taita inga i le nei alofa tū noa, ua tā pena i le tua mo i tātou. Mai tātou te iai i le whātua, o loo mita fo i tātou ma le whamoimoi, i le manuia mai le tua. Leila se mea e whapena ona e whaanoa noa ai. Lei se mea e whapena ona o mai ai se le fia i a te oi. A mausali lo loto ma lo fina ngalu, o le whātua ua taua mi o tonuina i tātou, ua maua i le leinga o le vau i tātou ma le tua, o na tātou mauti noa lea, o lea lii o Yesu Keriso, o ia lea, ua e whaanofo tupu i lo soifua ma lo wola, ua tātou maua i le taita inga i le alofa tū noa o le tua. Leo o tātou whātua iai, leo o tātou mita mo tātou whaamoe iai, i le manuia ua tā pena i le tua mo i tātou. E o lava lai pōpua ngā mawhainga tā, e o mai i tātou sāwalinga, whai mai leo le thionga le tua, a ua tātou mita fo i pōpua ngā, ina ua tātou i loa le pōpua ngā he tupu ai le ono sai. I ia le tua a o mai pōpua ngā, atai pōpua ngā, a hangi mai matangi, atai le matangi, a o mai whaafita auli, o pongi whaafita auli. I ia le tua. Maila i o le awhionga le tua mo tātou nei Taeao. A ua tātou mita fo i pōpua ngā,
ina ua tātou I loa o le puapuanga e tupu ai le ono sai. Vi ia le atua, o le ono sai fo'i lea ua tupu ai le mauti noa ia te I tātou, o le mauti noa e tupu ai le wha moe moe, o le wha moe moe le mai, o le wha moe moe lea ua wha malingi ina mai ai le alofa tu noa o le tua I o tātou loto, e le anganga pa ia ua fo ina mai e le tua ia te I tātou, ina ua maliu ke riso I ona po e te tauai, ina o vai vai pēr I tātou. Au al wha vai vai, I le ola ina o le wha tua tua, a wā tātou te ola I le wha tua tua. Amene, ta wā mea tonuina oe mau I le wha tua tua, vi ia le tua. O le tātou Malu Taeao Faaleagaga le nā le Taeao mole mole atu mo o I lau maota mo lau laua, ina ia tātou mita mita I puapuanga. A wāro tātou mita mita I puapuanga, e tupu ai le ono sai a te I tātou. Tātou te lava tia ai mo tātou ono sai ai, puapuanga e o mai. A tupu la le ono sai a te I tātou, ona tupu mai ai leo le mauti noa I o tātou loto, o le mauti noa le tupu ai le wha moe moe. O le wha moe moe lea tātou te tauwhetuli ai mo tātou whinau ai, whai mai le tala le tuspa ia o le wha moe moe le mai. E le maa se tangata ina ua wha malingi na mai le alofa tu no le tua, I o tātou loto e lea nganga pa ia. Lea nganga pa ia lea na whai mai ai e 𝚟𝚑𝚑𝚎𝚘. E maua o tau e puapuanga, e maua o tau e whainga tā. Aua uma ona auina mai lea nganga pa ia, ua fōa ina mai a te I tātou, e whai ma whesoa soani I a te o tau. Aoni ngalo ke wisiano sa mola o atono pele, o le maliu o le tātou alii o Yesu Keriso, whai mai le fionga le tua, o le maliu I ona pō e te tau ai, a o vai vai pēa I tātou. O ia o le sui tulanga, o ia o le sui mo e whaale matau. I ia le tualanga fo e le taimi e masalo salo o le tangata. E le taimi e pei e le tangata o pe au o le sami. A fe mai la fionga le tua, awane manatu le tangata masalo salo na te maua se me tasi mai le tua. Vi ia le li. Nei lava seisi mea tātou te maua I le ola, ua nao le whaatua tua pia upo tu stala I Peru, a le ai fo'i se whaatua tua, e le mawhai o na fia mai le li ia te I tātou. Vi ia le tua, o le tātou Malu Taeao Faaleagaga le nā, awana maliu ke riso I ona pō e te tauai, ina o vai vai pēa I tātou, ina o anga sala pēa I tātou, o ia o le sui o I tātou, o ia o le sui o e whaale matau. Vi ia le tua, awana sa ili le tua I le langi, sa ili le tua I le lalolangi, sa ili le tua I laloifo o le lalolangi. Ai le mawhai o na maua o se tasi e oti, e su iai le ua mio le tonu, ma le ua mio whaale matau. A whai mai la fionga le tua, a o le uanga le lei mai, a o le ua lofaina e le tua, na ia auina mai ai, whai mai ua whaali tino ina mai fo'i e le tua, lona lava lofa tu noia te I tātou, ina ua maliu ke riso masui o I tātou, a o tātou wanga sala pea. Whamanuia le tua I lo loto molo fina ngalo le Taeao sa molo watano pele, ua tau wa mio tonuina nei tātou I lona toto, ele o mawai le mana o le toto o ta mai mamoe, e malu tia ai o tātou ainga, e wha mamai na ai o tātou soli tu la fono ma tātou a mio leanga. I ia lele. Tau a mio tonuina I tātou le whaatua tua,
Taʻua mea tonuina I tātou I lona toto. Whamanuia le tua I ate oe ni Taeao. O le afionga na le tua mo I tātou, muli atu mo oe lo moota mo lo lawa. Awane ingalo o loo muli atu le fili. Awane ingalo o loo a ngai mai ngā luenga ale pō liuli. A ua whao laina I tātou, ua taʻua mea tonuina I tātou, I lona toto, I lo tātou whaatotua, vi ia le tua whemaila I o le afionga le tua, e le whaolaina ea I tātou e ia ai le toa sā I sea. Awane ngalo, ke visiano, o leo o tātou I ai le alofa tū no le tua. O leo o wha ofuina I tātou le alofa muti vale o le tua. Ai awane ngalo o loo a ngai mai pēa lona toa sā. Le whaimai e tala tuspaia. E le whaolaina ea I tātou e ia ai le toa sā I sea. Amene. Lea la a wā a whai wale le I tātou ma le tua li maliu o lona alu. Ina o whai I tātou mona fili. E matua whaolaina lava I tātou I lona soifua. E mana o mia e o Yesu. E mana o mia e o Yesu. E whai maa lii ma whaola I lo tātou o langa. Tātou te whaolaina ai. I le soifua mai o le tātou o lii o Yesu Keriso. I ia le tu, o ia leo tātou mita ai. O ia leo o tātou oli ai I lo tātou o tua. Ona o le tātou o lii o Yesu Keriso. Wa o ia lea o tātou maua ai le lenga maia. Mi ia lea tua. Praise the Lord. Excuse me. Malu Taeao Faaleagaga. O le o mai o le angsala I lalulangi I le tangata I tōtas. O le oti fo I lea ona o le angsala. Na o mai ai lea o le oti tangata malava. A wawa angsala tangata malava. Pei o upo tuspa. Ia roma tolu lua suma tolu. A wawa angsala tangata malava. Ma ua le o ai le vi inga male mamalu I le tua. Amene. Vi ia le tua o le manuia le na o le tangata e ola I le whatotua. O lona talitonu lea I le fio mai o le tangata I totas. O le oti fo I lea o le tangata I totas. Ona o le angasala. Na o mai lea I tangata malava. Oti ai tātou, oti ai le lalulangi atoa. Ai whaaftai le tua. Mi ia le li. Na ia tāpena ina le whaaulatanga mo oi. Na ia tāpena ina le whaaulatanga mo le lalolangi. O ia o tātou mauai nei le leinga. O lo tātou alii o Yesu Keriso. Ai la sisi me te mita ona o le tangata o Yesu Keriso. Mi ia le li. I ia le tua. Wale upu le tuspa ia a wasai le lalolangi le anga sala ua o i ona pōl tu la fono ai le taʻusalaina pe a le ai se tu la fono. I ia le li. Na malo le oti. Na malo le anga sala. Talu a tamu e o mai I le tangata o mose. Ai whaftai le tua. Na ia tāpena ina le atamulua, le tangata le ua pele lo loto malona finangalu, le ua ia whaamama ina o tātou wangsala, ma o tātou solitu la fono, o ia o le atua ua maliu mai, na te whaola ina anga sala ale lalolangi. Ola I whaatotua, o taua mi o tonuina I tātou toto, o lo tātou alii o Yesu Keriso. O taua mea tonuina I tātou I le whaatua. E one ngalo, whemelio tala tuspaia, ai le pei o le angasala le mea e fuaina mai. A wā a whai woti le tootele le angasala le tootas. E whaasilisili lava le tootele le alufa tu no le tua.
Amene. Praise the Lord. Ma le mea e fuaina mai le alofa tunua ua il tangata e to atasi. E se fo le matango fio ngā luenga le tua aia. Anga sala maoti le lalolangi uma ona o le tangata e to atasi. O a tamu mua lea. Ai saunia mata pena e le tua le a tamu lua. O lo walii ma lo faaola o Yesu Keriso. Le ala fe metala tuspa ia. E faa sili lava. I le to atele le alofa tu no le tua. Ma le mea e fuaina mai lona alofa tu noa. Ua ili tangata e to atasi o Yesu Keriso. Praise the Lord. Amene. Malu Taeao Faaleagaga. Wo taua meo tonuina i tātou. Le leia i tātou male tua. Wa le toi o mai ai pe o upu Roma. A wā wale o toi iai se whaasala i e o ia Keriso. Vi ia le li. Vi ia le tua. O ia lea. Na tātou manu malo ai le oti. Male ang sala male whaafanoa. Amene. Vi ia le tua. Aone ngalo ia te oe leo o tātou maua le manuia. Wai whaapei o na whaasalaina o tangata o malawa i le anga sala e tasi. E whaapea fo'i o na tau ami o tonuina o tangata o malawa i le ami o tonu e tasi. Leo o tātou wola ai, le ami o tonu ai, le ami o tonu o Yesu Keriso. E le isa tātou ami o tonu, o tātou ami o tonu, whai me perfecto Isaia e pispisia e peo le io le mai. A leo o tau wa mi o tonuina tangata malawa i le ami o tonu e tasi. Vi ia le tua. Ma naia ia o le susulu mai o le lao le ami o tonu o le tua. Leo o tau wa mi o tonuina ai tātou. E wha pei o na wha salaina o tangata malawa i le angasala e tasi. E wha pe fo'i o na tau wa mi o tonuina o tangata malawa i le ami o tonu e tasi. Leo o tātou o lai. Amene. Ia ole pese lea e wha umatua i tātou Malu Taeao Faaleagaga tātou fo'i mai. Ia ona close lo leo tātou 𝚗𝗚𝚦𝗏 i le nei Taeao.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Fatalo fatu le tofine poltinai a Cecilia tuinga mala. Mafuta mai fo le Taeao ula faleni faaftaitele. Ia fape foi se tinai a sivasa fesola I wiki faaftaitele le mafuta mai. Seneropati faamanuia tele le tua. Ia fape foi le auna le tua lalonga fau faamanui o elu. Faaftaitele le mafuta mai le Taeao faapeni so tatu ainga o le maua tulva ai. Ia iai le anga le leo le tua Malu Taeao Faaleagaga mo o ile nei Taeao sa molo watu no pele. Ola ile faatuatua. Tātou te maua ai le oli oli, tātou te maua ai le manuia, tātou te maua ai le file mu o ke riso. Ia te I tātou, mai se niso tātou ainga o le maua atu le wa ai, ia iai le anga le leo le tua ia te I tātou umalava. Ola ile faatuatua. Awane ngalo ia te oi, o lewa ia te I tātou le ke riso, le lii o le ola, lewa tātou sava vali ai I la le anganga. O le to iai se whaasala a le toa ia te I tātou, ona wa ia te I tātou ke riso. Pa upo tuspa ia, a wao tu la fono le anganga o le ola wa ia ke riso Yesu, ua tu usau noa mai le ia te I tātou na le tu la fono a le ansala maleoti I ia le tua. A waele mawhaia e le tu la fono o na whaolaina I tātou. A ua whaia e le tua le alii o Yesu ma a wina mai o ia o lona lava alo ua tino mai I le tangata. Fai mangasala, e fai mataulanga, e fai matongiola, mole lalo langi yangasala. Amen. Ina ia ato atoa ai le a mio le tonu. Ina ia ato atoa ai le a mio faale matau. Ina ia ato atoa ai le lalo langi angasala. Aolani ngalo ia te oi, e tā ua tele. Tā ua tele le tātou. Ta lio Yesu yo tātou loto mo tātou anganga a wā o I tātou na whānau I tātou e leo le tinu a o le toto le tama I mamoi leo o tātou manui ai leo o tātou wolai leo o tātou mauai whaamanuyanga le tua o mea malavana o tā pena I le tua mo I tātou. Amene. Praise the Lord. A waile o le loto I la le tino. Vi ia le tua. O le oti ai leo I tātou. Pe a tātou loto I mea o le tino. A tātou loto I mea le anganga. Fe mai lei o le tala tuspa ia o le ola lea male manuia. Vi ia le tua a wa o le loto I la le tino. O le ita lea I le tua. Manino ale fionga le tua mo I tātou. Manino ale fionga le tua mo le au whaitau, le au whaalongolongo. O le tātou le usiu stai leila, tu la fono le tua, pe a tātou wola I la le tino. Vi ia le tua, e le mawhai o na fiafia mai le tua ia te I tātou, pe a tātou wola I la le tino. Whai mai la ia o le whai muli o le tātou tusi. A o I lātou foi. Ma o tau. Tau te le I la le tino a I la le anganga o tau. Pe a whai foi e nofo le anganga o le tui toni a te o tau. Ma leo tala tuspa ia. Ai se tasi. Ua le ia te ia le anganga o ke riso e le whai lea mona. Ai a whai wa totonu ia te o tau ke riso. Ua oti ai le tino ona o le angasala. A ua ola le anganga ona o le a mio tonu. Koe fo'i ala I o tātou I tua I le tusinga tangata o mātaio. A ia mua isa ilie o tau le mālo le tua malana a mio tonu. I ia le li. Ina ia maua I tātou lea. Na ia maua I tātou le ola male manuia. Whamanuia mai le tua sa molo watunu pele nei Taeao. E iai leanga le leo le tua si o tātou ainga.
iai fo ile si le mua le toi tonu o tātou maota malawa ia wale whianga iai le angatu fo ile whai ungol neva yaso manu ia tele sa moa le atonu pele whaftai tele ia ila to umalawa lea ua mafuta mai lungo le tātou polkalami whaftai ia le tofine ia teo whamanuia tele le tua ia tofine ia Cecilia whaftai tele. Glory, hallelujah. Ai a whai e nofo i tutonu ia te o tau le anganga o le na toi whaatu mai a Yesu na ye woti. E whaaola mai fo i o tau tino au ngā vale. E le na toi whaatu mai a ke riso na ye woti. E lona anganga o lo nofo i tutonu ia te o tau. Le anganga pa ia na fola i ke riso. E maua o tau e pōponga, e maua o tau e whawhita auli au te au wina atu le whesoasoa. Le anganga le anto e whatu wina ke wiso na ye woti. Me ia le tua, o lo nofo i to tonu ia te i tātou. Whamanuia mai le tua, i la singa ai maisi o tiu te whaawau lea. So tātou tue whila i fo i tātou polkalame, ma nai o ma nava o ngā luenga. Aoni ngalo le tātou lau aia tupu ia o anga ia tu statement leo oli ai whaamanuia tele le tua o ai fo i o lo o mai moa mai o lo o iaise mana o ngā Taeao nei o lau tatalo i le suafa o Yesu ke riso le li o le ola whaafeiloa i aise mana o ngā le Taeao. Whaaftai le tua i la upu, whaaftai le tua i la whaamanatu mai a te i mātou o matou mauai le ola ma le manuia. Ono Yesu, amene, ma amene.
Faaleagaga, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo su ala ulu le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i sa elu. Samoa na tunu pele o te faafetaile atua o na avano lelei ia tatonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi ia le mi le lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi le mai o le fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ile Samoa a e fia loa tili nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atupu fo ia lo no le leile tato te malanga tuai ia Israelu awane ingalo ia te oe famnianga le tua ia o lo tatia yo talima ia o ta ua la volo ia fofuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ia mapuki e lo so vanoa awane ingalo o se fia telefo ilo nei tangata ona ele tasi se site lo va pena ona tala no matus pa ia o tausanga umalava lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga o le mena si fia ile nganga mi sia i no pa ia Samoa ta pena le lua fe lo lima o ina te lo polo to e tul maua olive ia e fio mai lo mai Yesu o sang il fungie le tua fa mi fo fuanga ma plan mai le nei tai mi se o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Five time. Hello, Talo Faaleagaga, Faaleagaga, and Shalom. My name is 𝗗𝗜𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗏, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam Taalo Faaleagaga o paanga tato Global TV so se tolera lang ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fe sulfana o malanga Israel ia e se tau so o le atua ia o se mesa famani na ia o le
le te la mea le nei uma ai o se o le unga le maunga o whilua inga le na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ia le tu ia a walo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai ngale tu nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato property bill ta sang fo ia fe mai tala mai au ta o e lo so te o le tu fa o lo totalo no le tu ai ma na ia fo o te soli fo i au le tu sa fe malanga lu ia te te to ne mo finish fa mo ia fe mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Faaleagaga and Shalom. My name is 𝗗𝗚𝗎𝗓𝗔𝗓𝗔𝗓𝗓 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. 𝚘𝚙𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚥 Malu Samoa ia o lo'u ingoa o Ioelu maninoa i le tausaga e lua afe sefuluvalu ia o le tausaga lea na tatala ia le ali'i se avanoa o te malaga atua i Isaraelu ia o se tafatupuina lava le fiafia ma le oli'oli ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vai tafe o Yorutana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la matou baptisonga. To tele i matou 5 fa i matou sa fai en matou baptisonga i sunga foi fa whengainga pe ona matou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa fai foi le viinga, ma fai pesenga, ma fai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a fai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wawa noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e fai malanga atuai, o no le swafo Yesu, amen. Talo falava,
o lo wingoa o e seta wa afsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei amanoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le iti oa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.